Dinapalabas, may katlon nga aldaw ang nakarakit dagab, tamar ken bakit suwan. Ket iti rabii, nagtudo iti napiksa, ket nabasa dagiti tallo. Nagdanag ni tamar ken ni bakit suwan, gaputa mga nagsakit da itoy. Inkarigatan mo't ni Gab apalukayan ti talikadag iti imana, ket nagbaligi da itoy. Naikat na nga rod ti taliti imana, agingga anarokatan na meten ni tamar. Ket dita, isarunod ako man arokatan ni bakit suwan, ngem nagket-ket ti bakit. Gaputa sigun ken kuana, ket dagab ken tamar tinasken a makalibas. Naglibas nga rod dagiti dua, ngem daksanggasat, tanasurutan ida dagiti gwardya, ket tiniliw da ida. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Kalaleng! Ingan lumaban ka! Amok anak kapsat ka. Tadi kayo naglangan iti talungal daw. Sumurot tayo langan ka na kami. Aray siya, Gab. Agkakapsutak. Kadyak makalaban. Tamar. Sige! Tuliwan tayo idan, kat irakat tayo manatidan. Awanin ti mabalinta, Gab. Awanin. Sumurot talangan kadakwada. Tamar. Awanin ti mabalinta, pay. Hala! Di ka na itidakas. Kakuan maglang gawin nyo. Ato kami ang makalaban nyo, nugamdan nyo ti lumaban. O anya manayon. Anya ti makunam. Sa anak akontento iti kabailam kunday. Isu nga ore awanak, ituloy mo lat tatagin sayo. Kasta ti aramidak. Nasayat mat. Alang rod, ituloy tamanin tagin sayo. Katay karigatan niya insayo taramidon ta. Nagturid kayo talaga. Taglibas kayo pa iti kunayo. Hidon. Ayan ti pusom. Apay ka di akas ti aramidam kada kami. Awan ti basol mi kan ka. Tapno kas ti aramidam kada kami. Hidon, sakla ang ti dusam. Ruk atam da tamar kan apong suwan. Sakmet at talaga ti kaguram sang kadi. Pues, sakla ang ti dusam. Kasta. Gwardya! Yig mo tayo saplit a burarawit. Hoy! Ako lang hidon! Makita yu dahi ti asaplit. Asino ti unag kada kayo asaplitan? Hidon. Gusto ko man. Pangaasin. Saan? Saan? Di mo saplitan ni Tamar, Hidon. Isardeng mo daytan Hidon. Ruk atan nagtaglaban ta. Lumaban kay ti patas. Awanan kay ti bayin. Kasta gaya ma. Ruk atan nagtaglaban ta. Siyak ti sanguan takrot. Anya ti konam? Siyak ti sanguan. Ruk atan nagtakrot. Maglaban ta. Sana ni Tamar ti saktam. Awanan kay ti bayin. Sige. Patgan ka, Gab. Gwardya! Ruk atam ni Gab. Taglaban kami. Tarasam! Nakapsuta ka. Amok nga awan baal ko kinihidon ita. Ngam ikarigatak ti lumaban. Anyan di kasta lang am, Gab. Badlaw nga kakapsot ka. Kasta di ko nam alumaban. Si putak dagiti garona. Adeta. Nagposisyonan. Hups! Ika gumaham ti lumaban, Gab. Tamang ano ka ni Busana mon. Nakapsuta ka talaga. Kasladyak kabalan ti lumaban. O anya, Gab. Kabailam ka di. Tunog ko dasan ka lang. Iti kasta. Saan ka nagregat pa eh? Saan ka na lumaban? Si putak latna dagiti garona. Ikarigatak ti lumaban. Uray nakapsuta ka.
Nakapsukan! Bubo! Nakabakit! Saan ko kabalan? Onya! Di ka dito bakdol dito? Di man kabailan, Gab? Umasidagan. Mangra ka mang ititapok. Kat ipurwak ko kadag iti matan. Onya, Gab. Nakadata ka kadilatan di tadaga. No kasta nga ro. Uluyan kalangan. Italya! Kagiti matang! Naman mo na ititapok! Yeah! Tsaka ba? Pugpugan nyo na dito! Juan! Sige! Pugpugan nyo ni Gab! Saan? Huston! Huston! Hidon! Pangasim! Gusto ko man! Kasyam ni Gab! Kasi ba't ni Gab? Hidon! Patayin na kami! Day damot tigayat mo! Saan ka di? Sige! Patayin na kami langan! Tatlo na anayan tiragsak mo! Kumusta ni Malta, auntie? Raquel, ni Gab. Ha? Ni Gab? Wan, napan ije balayo, tasarongkaran na ka. Anya? Ni, awan matim imay ije balay, auntie. Anya, Kaano nga imay ije balay, auntie? may kaupat itan nga aldaw. Anya? Ni, awan mat, auntie. No kasta, saan anapan ije balayo? Saan mat, auntie? Sa dinuharod jayan na. Ha? Auntie? Raquel, awan ka di ti ammum anapanan na. Awan mat, auntie. Malaksid. No napan ije sagud ay tasarungkaran na ni Tamar. Anya? Amangan no kasta, auntie. Raquel, sika ko man ti makaamo ka ni Malta, ha? Sa dino ti papanam, auntie. Mapan ka ije sagud ay. Wan, inaklapon ka no adda ijay ni Gab. Ngam amangan no agpagkad ka, auntie Linaya. Aganadak, Raquel. Auntie. Amok ama kumikom da siyampak. Ngamin, awan ni Manong manayon. Iso asyak laongan ti mapan. Auntie, kayat ko ti sumurot kan ka. Ngam awan mat mangaywan kin ni Malta. Saan amabalin a sumurot ka, Raquel? Amangan no maisagmak ka. Bay am asyak ti mapan. Sige, auntie. Agrobata kon. Kat pangaasin. Di mo ibagbaga kadaapong bangsalan kan siyampak amapanak iji sa guday. Tamangan no surutan nak ni siyampak kat ad-addan aparikot. Ngam, auntie. Agan anadak. Awan ti rumbeng apagdanagam, Raquel. Onya, Gab. Anya tirik na ti mapasakitan. Kasta, Gab. Maragsakan ak unay amang buybuyakan ka. Kat ita, inot ti pan nakatay mo. Sige, Idon. Aramidam ti kayat mo. Kat ipasigurado mamapatay na ka. Tano saan? Pagbayadan ka. Nakaripay lang! Apitem tutikas to'y akinadakas mo. Di kagda na, Gab. Ngamin. Maudin dagito'y akanitom. Dito'y rabaw ti daga. Hidon, dumngag ka kanya. Pangaasim. Anya ti ibagam kanya. Nagulip nga asawa. No talaga nga ay ayatan nak. Rakatan da kami at alo. Palubusan mo ni Gab, nagsubli ijay sinamar. Anya? Pangaasim, Hidon. Awan tinasaya at nga ibong at ikastoy nga aramidem. Lawagam kumati panunot mo. Di ka kumaagpakadakas, Hidon. Pangasim, awan ti basol ni Gabkan ka.
Saan ka ang inuliban? Naira na lang ti panagkita mi iti nagbaddangan. Iti day di agundaway. Ngamawan ti ranta ka makisinarak kan kuana. Hidon, pangaasim. Dumngag ka kuma. Rakatan da kamin. Kat palubusa mo ni Gab nga agsubli jay sinamar. Kat ikarikan ka. Ayatan ka itinapudno. Gwardiya! Sige. Dosaan nyo dahil gulib a babae. Hidon. Awan ti makagapo. Tapno parigatan da kami akastoy. Kasta ti pagbanagan dagiti kaskada kayo ang nagulib. Sige, Gwardiya! Saplitom dahil tinagulib a babae. At taan lang nga rodan iti asawa. Nga makisinsin-narak pa'y lang iti sa bali a lalaki. Dosan! At daakon ito'y nagbuddangan. Diyak nakita ni Siyampak. Nasayat mo't tapno dinaklapdan iti kastoy nga aramidak. Talaga madanagan na kanigab. Manon nga aldaw asaan anagaw awid. Ipagarup ko no adda ija ayan da Raquel. Ngam saan kanumat anap na pan ijay? No kasta nga rod. Husto ti kunan ni Raquel. Amangan no adda ija sa guday. Imposible asaan nga agpagad ija sa guday. Talaga adda kas ti agparparit na kanya. Hey, ada kamat kaya, Raquel. Balasang ko. Wan apong bangsalan. Sa di na tinagapuan. Ijay bangkag ko. Mala, nasaya at ada ka. At naman katulungan ni Linaya mga awer di ta anak na. Wan apong. Agpapaangin kami la dito'y paraangan itay. Ngam nakaturog matan. Ay na, mawawak. Alahatay nakman uminaom. Nagbara nga ben. Wan apong. Sige, tain nak uminaom. Sige apong. Tainak matan ipaidda ni Malta. Dandani ako dita plaza ti saguday. Dayta ti umuna amadanon. Nagapukay di sinamar. Kat ti pa nakaplaza da. Medyo adayo kadagiti kabalbalayan. Naulima kiti aglawlaw. Agan natak. Amangan no adda makakita kanyak aman nakigubat. Nabanogak manayan. Sige. Agi na nata pa nga muna. Agsanay ta itagmalmalam gunday. Agyamanak ng kasta. Agyamanak. Tada panawan mo para kanyak. Nasken na makasursuro ka himbag. Iti kasta. Sigurado ang masalaknipam ti bagim. Manayon. Tati kayat ko. Saanin ang maulit dagiti dakas na napasamakin ka. Agyamanak. Nupay kasta. Adda aklat ta at tumulong kan ka. Adda aklat ta itilikodam. Nupilang laang. Agyamanak manan. Atoy, uminom kayo pa, ititumbog tinyog. Inala ni tatayo nga aron, ijay kanyo kanmi. Agyaman kami, nana. At iti para kan ka, gunday. Agyamanak nanaamihan. At mat kan ka, Pangulo Manayon. Agyaman ak, nana. Adat asa nga inalak, aramatan niyo. Agyaman kami launay. Nanaamihan. Sakbay agsubliya kay sinamar. Kayat ko ang maamuan dagiti plano. Manayon. Anya dagiti plano. Iti kasta. Amokmat. Kalpasan ti panaging sayo ta. Agpasagudayak. Kayat ko ang maamuan dagiti mapaspasamak itay jay. Kalpasan na. Anya ti sumarunong aramidam. Balsak dagiti nakabasol kanyak. Asino dagiti puntriyaan.
Isuda amin. Isuda amin, anak kabasol kanya. Kuntay, Dagiti awanan pain. Dalusak ti saguday. Kas itinakuna ni tatakiwing. sige. Adda aklat ta itilikodan. Kat masapul akan ayon ka analiptak no bilang laing kuntay. Nang runa ti panunot mo. Dagiti tiknik ti panakilaban. Wan, manayon. Saan ka alaptan iti kayat mong aramitan? Kaputan na dagsen unay ti basol tagan ka. Kat sapel ako matagbaligi ka. Agbaliki ak. Kuntay, No pa'y kasta. Jak amunan yan to tigasat ko, manayon. Ngam tinapatag. Mabalas ko dagiti nakabasol kanya. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayen, di yuliwayan adenggen, di tuloy tinubela tayo anapaulwan. Kalaleng!